Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. Sore ni kita nak review sikit lah game-game yang berjalan. Tapi yang paling penting, Manchester United telah berjaya mengalahkan Arsenal. Arsenal yang 5 kali dah menang dalam EPL, dah mengalahkan banyak tim, 100% win rate. Tapi lalah kali terciduk dengan Manchester United. Dan skor prediction aku 2-1 hampir tepat. Tapi Rashford awak skor Rashford. Biarlah 2-1, bagi prediction aku tepat, barulah orang percaya dengan aku. Tapi okey lah kan, Rashford skor lah. Walaupun dalam game ni awal-awal dia macam tak function sikit lah. Bila si R masuk, bila dia main dekat wing, barulah nampak performance dia bagus. Tapi salah, kita tak mau sembang pasal MU kan. Kita nak sembang pasal game awal-awal tu. Kita nak sembang pasal Liverpool seri dengan Everton. Dalam perlawanan Liverpool berhadapan dengan Everton, kita dapat nampak pertahanan Everton bermain dengan sangat baik. Dan barisan pemain midfield Everton bermain dengan sangat baik, terutama sekali Onana tu. Dan aku rasa nampaklah performance dia sesuai dengan harga dia. Dan bagi aku, Liverpool dia pun susah nak buat game disebabkan ada Onana ni. Tapi spoil sikit lah sebab Tom Davies ada sebelah dia. Tom Davies dalam game ni kurang perform sikit lah. Tapi Onana dalam perlawanan ni sangat tenang, buat hantaran-hantaran tepat dan gerakan-gerakan sangat mantap. Dan Everton pun banyak buat counter attack dan dapat nampak tak Virgil van Dijk dalam game ni. Bukan kata dia tak perform, tapi dia ni jenis aku rasa dia ni tak percaya dekat Joe Gomez. Sebab dapat nampak Virgil van Dijk suka nak buat kerja orang lain berbanding kerja diri dia sendiri. Padahal Joe Gomez perform je waktu besar. Tapi mungkin Virgil van Dijk tak percaya dekat Joe Gomez, membuatkan performance dia agak kurang sikit dalam game ni. Dan Trent Alexander-Arnold macam biasa, makin lama makin kurang mat. Dan makin lama makin expose pula kesilapan dia dekat bahagian defensif. Dan Tsimikas dalam game ni tak boleh buat banyak benda. Gerakan-gerakan dia selalu diputuskan oleh right back Everton, tak silap aku nama dia Patterson. Dan dalam game ni bukan nak kata Liverpool main buruk, Liverpool main elok. Tapi disebabkan mereka ni macam kekurangan idea, macam taktik mereka ni mudah dibaca oleh Everton. Dan sejak kemasukan Nunez ni aku start nampak Liverpool mereka ni suka nak main crossing. Awak dapat tak main macam biasa kan, betul tak? Bila mereka main crossing, defense Everton bukannya rendah sangat. Dan performa Nunez dalam game ni agak kurang lah. Memang 75 juta tambah 25 dapat Anthony lah. Sembang pasal apa ni Liverpool dulu. Nunez dalam game ni walaupun dia tak perform, tapi finishing dia pun dan insting dia sebagai seorang striker pun masih lagi nampak. Dan aku sangat suka finishing dia tu, hampir gol tapi kena tiang dan diselamatkan oleh Pickford kalau tak silap, 2 big chance tu. Memanglah ramai kata Nunez tak perform, tapi kalau tiba-tiba kawan tu skor, ramai kata dia perform lah. Dalam game ni bagi aku performance dia agak kurang lah. Link up dia dengan play masih lagi sangat kurang. Dan first touch dia masih lagi memang betul-betul kurang. Dan decision making dia slow gila. Dan aku rasa Nunez mungkinlah kena belajar lagi. Mungkinlah kena belajar lagi dengan Klopp. Mungkinlah Klopp kena terapkan taktik baru untuk Nunez ni. Sebab dapat nampak lah Liverpool cuba nak gunakan Nunez ni macam Andy Carroll je mat, nak suruh tanduk je. Padahal kawan tu boleh finish dengan kaki. Dan Mohamed Salah dalam game ni aku rasa main okey je. Tapi disebabkan dia tak dapat finish bola lah kan. Dia adalah juga channel-channel bola kan, tapi tak dapat dijadikan oleh Firmino dan juga Nunez. Liverpool dalam game ni banyak peluang mat. Ramai yang kata Liverpool tak perform kan. Bagi aku Liverpool main okey dalam game ni, tapi disebabkan tak boleh skor gol je, tu lah ramai kata tak boleh perform. Kalau boleh skor tu orang kata lain pula lah kan. Orang kata tiba-tiba lah performa dia padu lah apa macam tu kan. Dan Nunez pun ada chance kena tiang juga kan. Banyak gila lah big chance Liverpool dapat dalam game ni, tapi gagal untuk disudahkan. Dan akhirnya berakhir dengan 0-0. Dan Everton pun hampir-hampir mendapatkan gol, hampir-hampir mencapai kemenangan dalam game ni dengan jaringan corner Cody, tapi akhirnya offside. Dan gol tu memang nampak offside lah disebabkan dia ni lebih daripada Virgil van Dijk. Time tu tengok mereka dah celebrate gila-gila dah time tu kan. Lepas tu tiba-tiba offside, frah agak kan. Tapi lalah kali keputusan berakhir dengan 0-0. Walaupun lah ni Everton tak pernah menang lagi dalam EPL musim ni lah. Dan mereka hanya mendapatkan 4 poin sebelum ni, 3 poin. Tapi mereka ni hanya seri je sebelum ni. Tapi bila berhadapan dengan Liverpool, mereka berjaya mengikat Liverpool. Bagi aku performa yang cukup baik lah untuk tim Frank Lampard. Dan Liverpool, mereka telah seri banyak kali dalam EPL ni. Dan dah drop banyak poin dah, memang rugi lah. Sebab mereka drop poin dengan tim-tim yang mereka patut menang, tu lah rugi. Kalau drop poin dengan tim-tim yang kuat tak apalah kan, macam MU. Tak. Kalau drop point dengan tim Big Six tak apalah. Ni drop point dengan tim bawah-bawah, membuatkan memang rugi lah. Selepas ni mereka akan berhadapan dengan tim kuat-kuat pula. Memanglah Liverpool ni tim kuat, tapi bila mereka drop point dengan tim rendah, rugi lah kan. Mereka dah drop point dengan Fulham, dah drop point dengan Crystal Palace, dan kali ni drop point pula dengan Everton. So sangat rugi lah kan. Walaupun dalam game lepas mereka comeback, belasah bernomor sampai 9-0. So kita tengok perlawanan antara Chelsea dan juga West Ham United. Dalam first half ni bagi aku agak bosan lah. Aku hampir-hampir tertidur waktu first half. Second half pun sebenarnya bosan, tapi ada gol dicergas sikit lah. Tapi bagi aku second half lebih rancak daripada first half, disebabkan waktu separuh masa pertama memang West Ham ni mereka sit deep gila, mereka drop deep, mereka tak mau attack langsung, mereka ni memang main counter attack je tapi selalu digagalkan.
Sebab yalah bila dia main long ball kan, play-play macam Jarrod Bowen, macam Antonio mana laju sangat. Tapi second half, West Ham lebih main open ke depan. Depa ni masih lagi main sit deep, tapi play-play depa ke depan sikit dan bersedia untuk menyerang. Dan bagi aku cara permainan macam tu adalah lagi baik. Tapi kita tengoklah barisan defender Chelsea, nampak menggerunkan jugalah. Thiago Silva, Fofana dan juga Kalidou Koulibaly. Tapi lelah kali aku rasa yang boleh pakai seorang Thiago Silva tu ya. Fofana dengan Koulibaly tu pun kadang-kadang buat silap juga. Tengah rancak Chelsea tengah cari gol kan, tiba-tiba West Ham dapatkan gol melalui jaringan Antonio. Walaupun ada berlaku banyak kekacauan sebelum gol tu dijaringkan, tapi lelah kali gol tu dikira juga. Dan bila West Ham leading 1-0 macam biasa, depa main sit deep lah. Tapi brilliant jugalah Thomas Tuchel, dia bawa masuk play-play baru seperti Ben Chilwell, seperti Kai Havertz, membuatkan barisan serangan Chelsea lagi kreatif. Ben Chilwell dalam game ni kan dia tak kreatif, tapi dia lebih nak mencari peluang untuk mencarikan gol. So itulah, baru masuk je dia boleh skor gol pertama untuk Chelsea dan menyamakan kedudukan. Lepas tu dia cross membuatkan Kai Havertz boleh skor gol kemenangan untuk Chelsea. Tapi lelah kali ada drama sikit. Baru saja Chelsea skor tapi tiba-tiba Maxwell Cornet skor. Dan aku rasa benda tu bukan foul. Ni bukan sebab aku benci Chelsea ke apa, tapi memang aku rasa bukan foul. Edward Mendy tentu boleh je kawan tu nak tangkap, tapi tiba-tiba dia tumbuk pasal apa? Dah lebih tumbuk waktu diving pula. Ish, tak tahulah, aku rasa heran betul lah dia tu. Dia boleh tangkap, tapi lain kali dia pilih untuk diving. Nasib baiklah keputusan berpihak kepada Chelsea. Tapi hambaylah tiba-tiba ada kata bukan foul. Tak kawan nak maki Mendy tu kan? Dan aku rasa memang Moyes patut marah lah, sebab benda tu memang kita dapat nampak lah sentuhan yang sangat ringan kepada Mendy. Dan sentuhan tu bukanlah disengajakan. Tak silap tentu Jarrod Bowen lah yang terlanggar dengan Edward Mendy. Dan dia cuba elak, bukan tak mau elak, terkena. Dan terkena tu sentuhan ringan. Tapi lelah kali gol tu tak dikira juga rugilah kan. Kalau gol tu kira drama jugalah. Tapi kira drama lah kan, tak gol. So Chelsea menang 2-1. Spurs dengan Fulham, sorry lah aku tak boleh nak cover sangat sebab aku tak tengok game. Tak sempat lah kan sebab mereka game sekali. Tapi Spurs mereka macam biasa buat great job lah. Aku walaupun aku tak tengok game mereka, aku tahu lah cara mereka main macam mana. Sit deep, tunggu tim lawan attack mereka, lepas tu mereka counter macam tu je. Dan Harry Kane berjaya skor lagi dalam game ni. Dan yang paling penting, Mitrovic pun skor. Dan kalau aku tak silap, Richarlison skor dekat minit ke-87, tapi akhirnya digagalkan oleh VAR. VAR pun failkan gol tu. So Spurs menang dengan Fulham 2-1. So tak boleh sembang banyak lah pasal game ni kan. Dan perlawanan seterusnya adalah Manchester City berhadapan dengan Aston Villa. Dalam perlawanan ni kan, Manchester City macam biasa, mereka control game, dominate the game. Walaupun pressing Aston Villa pun bukan calang-calang, tapi Manchester City punya pengawalan bola memang cukup baik. Aku rasa bila tengok dalam EPL kan, tim-tim yang paling control bola dengan baik, sentuhan first touch yang sangat baik, aku rasa Manchester City lah. Tengok play-play Liverpool pun selalu kehilangan bola dengan first touch. Play-play Arsenal pun sama, Manchester United pun lagi banyak. Play-play Spurs pun banyak kehilangan bola melalui sentuhan pertama. Tapi play-play Manchester City ni, first touch mereka semua cukup baik lah. Dan aku rasa memang mereka ni dilatih untuk first touch dengan sangat baik. Dan first touch ni memang sangat penting lah untuk pengawalan bola dalam tim hang dan membuatkan tim hang ni selesa bila pegang bola. Dan macam biasa, Erling Haaland skor dalam game ni. Erling Haaland dalam game ni kan, dah nampak dah, dia dah suit dah dengan sistem Manchester City. Kevin De Bruyne pun dah start faham dah, Gundogan pun dah start faham dah kan. Play-play Manchester City semua dah faham kat dia. Tapi sayang lah, aku rasa sedikit terkilan dekat Phil Foden lah. Bukan aku kecewa dekat dia, tapi aku kecewa dekat teammate-teammate dia. Sebab Phil Foden aku dapat nampak banyak gila chance dia nak lari nak score gol, tapi mereka tak passing kat dia, tak tahulah pasal apa kan. Dan Manchester City aku boleh katakan mereka memang control game sampai habis game sebenarnya. Tapi keputusan seri ni disebabkan satu kesilapan, satu mistake, satu simple mistake je. Itulah dalam game kan, hang tak boleh buat walaupun satu mistake. Kalau mistake pun jangan mistake yang membuatkan hang kena gol. Mistake yang dibuat oleh player Manchester City, bagi aku Rodri dia boleh buat clearance dengan lebih baik. Tapi lelah kali bola dapat dekat Ramsey. Akhirnya Ramsey buat larian dan buat hantaran yang cukup baik kepada Leon Bailey dan Leon Bailey berjaya skor dalam game ni. Berita yang lagi baik adalah Leon Bailey berada dalam FPL aku. So naiklah pon FPL aku. So nak cerita tu je. Dan perlawanan berakhir dengan sedih 1-1. Keputusan yang baik untuk Aston Villa dan juga Manchester City buruk lah kan. Sebab Manchester City aku rasa deserve menang dalam game ni. Tapi pertahanan Aston Villa pun dan midfield mereka pun bekerja dengan sangat baik dalam game ni. Walaupun mereka ni diserang bertubi-tubi, tapi mereka ni bertahan dengan sangat baik. Dan mereka just menunggu masa untuk play-play Manchester City buat satu mistake. Buat mistake kesilapan yang kecil je. Dan akhirnya menghukum Manchester City dengan gol penyamaan. Dan dekat lah tu tak silap aku, Oli Watkins hampir menjadikan gol kedua. Ish, kalau menang dengan MC tu tak tahulah macam mana kan. Mungkin MC koyak jugalah kan, dah control game tiba-tiba kalah. So game seterusnya ni aku tengok lah kan, review jugalah kan. Brighton belasah Leicester City sampai 5-2. Ish, tengok game tu kan. Aku tengok setakat second half lah.
Dan tengok penalti, lepas tu lagi 2 gol. Bagi aku Brighton memang dominate game lah dalam game ni kan. Dan Leicester City mereka ni memang dalam big trouble lah. Dan aku rasa aku tak boleh salahkan Brendan Rodgers juga, sebab dia ni tak disediakan dengan player yang dia nak. Tengoklah player-player apa yang ada dekat Leicester City ni kan. Dengan mereka dah jual Fofana, lepas tu tak ada pengganti. Dengan performa menurun daripada Ndidi dan juga Maddison. Dan Leicester City macam biasalah aku cakap dalam video sebelum ni kan, mungkin mereka ni ada masalah internal membuatkan performa tim ni efek sampai atas padang. Tapi itulah, sampai bila nak salahkan masalah internal kan. Coach ni kenalah buat sesuatu. Coach ni kenalah bermentaliti tinggi. Macam kita tahu Brendan Rodgers ni bukanlah coach yang bermentaliti tinggi. Dia ni jenis cepat koyak. Bukan cepat koyak dia marah ke apa. Bila kalah dia susah nak naikkan moral player-player dia. Tengoklah dulu macam dia coach dekat Liverpool dulu kan. Waktu Suarez ada memang cukup-cukup perform. Tapi bila Suarez tak ada, tu dia terus jatuh. Dan dekat Leicester City lah ni, performa Leicester City memang sangat teruk lah ni. Hanya kutip 1 poin sahaja. Duk kalah sedia aja. Aku rasa Leicester City memang kena buat sesuatu. Tapi rugilah kalau pecat Brendan Rodgers kan. Sebab Brendan Rodgers adalah antara world class manager juga. Tapi tu lah kan, takkan nak biar macam ni kan. Dengan semua game nak kalah. Kalah sikit-sikit tak apalah ni, kalah teruk juga tu. So last sekali lah, Manchester United berhadapan dengan Arsenal. Mantap. 5 star performance daripada Manchester United. Bukan 5 star lah, 4 star sebab Maguire main. Manchester United turun dengan mengejutkan masukkan Anthony yang baru saja dibeli dekat First E. Casemiro tu yang dah lama dah main kat Manchester United tak dapat First E lagi. CR yang dari musim lepas duduk kat MU tak dapat First E lagi. Tapi Anthony yang dapat nampak kepercayaan Erik ten Hag dekat Anthony ni. Dia letakkan tu yang Anthony dekat First E. Dan menggantikan Anthony Elanga daripada Anthony Elanga kepada Anthony. Memang satu upgrade yang sangat besar. Dan Manchester United turun dengan player-player yang kita expect kan, kecuali Anthony lah. Dan dalam video preview aku menjangkakan CR akan start. Tapi Erik ten Hag tetap meletakkan Rashford sebagai striker. Dan dalam first half, kita dapat nampak Arsenal lambat sikit nak settle down, membuatkan player-player MU ni banyak sangat menarokan bola ke Arsenal. Player-player MU nampak freedom gila nak kawal bola, nak masuk ke dalam kotak penalti Arsenal. Tapi selalu digagalkan lah oleh William Saliba dan juga Gabriel Magalhaes. William Saliba okey dalam game ni, tapi Magalhaes aku rasa macam kurang sikit lah. Aku rasa macam tak tahulah pasal apa kan, performa dia ni. Dia macam kalut lah, macam tak tahu lah. Tapi awal-awal tu MU dengan tiba-tiba control game kan, ralik lah. Biasa lah, bila hang control game hang jadi ralik lah. Eriksen tu sampai kena tolak dengan Odegaard terus passing dekat Martinelli score. Dan aku rasa kalau Odegaard tak menggunakan tangan, dia just tolak guna kaki je, aku rasa benda tu takkan fall. Tapi lalah kali fall lah, macam mana kan. Lalah kali Arsenal score, tapi lalah kali dibatalkan. So masih 0-0. Waktu tu aku celebrate, 0-0. Siapa tengok live kat TikTok main rancak lah. Lepas tu bagi aku Anthony, performance dia memang cukup baik dalam game ni. Tak adalah cukup baik, tapi okey lah kan. Dia ni yang paling penting, dia nampak confident, tak nampak gugup, nampak berani untuk pegang bola. Tak takut dengan play-play lain walaupun size dia kecil. Sebab play-play yang nak kacau dia adalah Zinchenko dan juga Gabriel Magalhaes. Play-play besar Tapi akhirnya Anthony berjaya menjadikan gol dalam debut dia. Memang debut yang menjanjikan lah untuk Anthony kan. Dan siapa yang assist kat dia? Rashford. Dan macam aku kata dalam video sebelum ni kan, Rashford walaupun sebelum ni performa dia sebagai seorang dominan memang tak betul-betul bagus, tapi salah satu sebab Ten Hag meletakkan dia sebagai seorang striker sebab link up dia dengan player lain sangat bagus. Dia passing kat orang sangat baik, tapi bila dapat bola kat dia sangat buruk. Tapi dalam game ni dia score man of the match waktu tu. So second half bagi aku agak mengejutkan sikit lah. Erik ten Hag mengelakkan Anthony awal-awal, memasukkan Cristiano Ronaldo. Dan akhirnya dengan kemasukan Ronaldo membuatkan Rashford ni tak dikawal lagi. Bukan tak dikawal, tapi dia kurang dikawal, membuatkan dia ni lebih freedom untuk menjadikan gol. Dan akhirnya 2 biji mat dia skor. Aku rasa macam tak percaya Rashford skor 2 biji. Dia ni kira boleh kata big game player lah. Dengan Liverpool pun dia skor, dengan Arsenal pun dia skor. Kira memang buik lah. Dan pergerakan play MU, bagi aku Arsenal mereka terperangkap dengan pangkat mereka sendiri lah. Sebab Arsenal selepas mereka menjadikan gol penyamaan, mereka ni cuba main highline, cuba nak main all out attack. Tapi benda tu telah memakan diri mereka sendiri. Sebab play-play Manchester United mudah melepasi barisan defender mereka, lelah kali makan diri. So itulah Manchester United menang sampai 3-1 dengan Arsenal. Prediction aku hanya 2-1, dan 2-1 pun ramai yang gelak kan. Ramai yang mengatakan Manchester United akan susah nak mengalahkan Arsenal. Sebab ya, kita mengakui Arsenal memang cukup perform sebelum berhadapan dengan Manchester United. Tapi aku nak tengok performa Arsenal musim ni kan, adakah mereka ni berubah berbanding musim lepas? Sebab musim lepas kalau mereka kalah first game, mereka akan kalah game kedua. Dan aku nak tengok apa reaction Arsenal dalam game selepas ni. Dan kita nak tengok adakah Manchester United akan meneruskan performa mereka ataupun just dalam game ni je. Dan Manchester United telah meneruskan 4 kemenangan berturut-turut walaupun terdapat clean sheet. Tapi gol Saka tu kan, aku rasa macam Malaysia dalam game ni, Malaysia satu lagi, Malaysia dia kurang sikit dalam game ni. Memang selalu kena makan dengan Saka. Tapi positioning dia sebagai seorang left back kan, agak diragukan jugalah.
Time bukan Saka skor tu kan. Kawan tu tak jaga Saka. Saka betul lah Malaysia ni kan. Geram gak lah kan. Pasal apa dia tak jaga kan. Kalau tidak Saka tak ada lah nak skor kan. Lepas tu satu lagi Maguire. Time tu tengah leading 3-1 kan. Maguire masuk kan. Aku tengah relax tengah tenang dulu. Tiba-tiba Maguire masuk. Dia macam Arsenal buat masuk striker baru. Lalah kali aku nasib baik lah. Tapi Maguire masuk lalah kali kena kad kuning. Baru je masuk kena kad kuning. Dan setiap sentuhan dia membuatkan jantung aku berdegup dengan kencang. Dan 2 kali tak silap dalam kotak penalti. Dia hampir-hampir bagi penalti dekat Arsenal. Tapi nasib baiklah Rehan muka macam Iniesta tu bagi keputusan dekat kita. Kat kita pula kan, kat aku lah kan. Ada ke FMU? Mestilah banyak orang kat sini kan. Okey lah, tu lah review ringkas kali ni. Ringkas kau? Tak ringkas sangat kan. Dan perlawanan Arsenal dan juga Manchester United berkesudahan dengan Manchester United menang 3-1 dalam game ni. Bagi aku memang good game dan good performance daripada Anthony. Pujian juga patut diberikan kepada pemain seperti Cristiano Ronaldo. Tapi dia ni agak bebal lah dengan Bruno Fernandes kan. Tamak sangat. Bukan tamak, lambat buat decision Bruno Fernandes. Aku kalau jadi CR pun aku pandai dengan Bruno tu kan. Lambat nak passing. Banyak jugalah chance kan. Sebab CR dia nak juga cetak nama dalam penjaring kan. Sebab CR ni adalah antara pencetak gol terbanyak dekat Arsenal kalau tak silap. Kalau MU lawan Arsenal tak silap aku CR suka selalu skor. Tapi tak apalah kan, janji perform, janji main dengan sangat baik. Dan Arsenal pun dia main okey. Tapi disebabkan beberapa kesilapan daripada segi defensif membuatkan dia pun dihukum lah. So itulah video kali ni. Dan jangan lupa tengok sampai habis. Jangan lupa tengok sampai habis bro. So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Subscribe channel aku kat bawah sekali. Aku dah start diet dah. Lepas tu kita main game sikit kan. Dan buat berita sikit. Jangan lupa subscribe semua. Dan Assalamualaikum.